Live, ini live streaming jadi memang betul-betul real. Kualitasnya mereka seperti apa. Inilah Andre dan juga Nico. Oke, Insos Coffee. Siapa pembantu ipar-ipar buka pintu untuk saya. Oke, lagu ini spesial buat Besar Round, buat Agus dan Cung juga ya. Lagu ini Lunder Crew. Oke, masih dari Rider Studio Soe. Masuk Minang Insos Coffee. Bayar dengan piring gandum. Ikatkan setan daria. Tongsu masuk Minang dia. Masuk Minang Insos Coffee. Bayar dengan piring gandum. Ikatkan setan dengan arat. Tongsu masuk Minang dia. Siapa pembantu ipar-ipar buka pintu untuk saya. Sedikit saja yang kami angkat sebagai tanda cinta kasih. Masuk Minang Insos Coffee. Bayar dengan piring gandum. Ikatkan setanda dengan arat. Tongsu masuk Minang dia. Hey, musik. Masuk Minang Insos Coffee. Bayar dengan piring gandum. Ikatkan setan daria. Tongsu masuk Minang dia. Masuk Minang Insos Coffee. Bayar dengan piring gandum. Ikatkan setanda dengan arat. Tongsu masuk Minang dia. Siapa pembantu ipar-ipar buka pintu untuk saya. Sedikit saja yang kami angkat sebagai tanda cinta kasih. Masuk Minang Insos Coffee. Bayar dengan piring gandum. Ikatkan setanda dengan arat. Tongsu masuk Minang dia. Siapa pembantu ipar-ipar buka pintu untuk saya. Sedikit saja yang kami angkat sebagai tanda cinta kasih. Hey. Masuk Minang Insos Coffee. Bayar dengan piring gandum. Ikatkan setanda dengan arat. Tongsu masuk Minang dia. Tongsu masuk Minang dia. Hey. Oke, refnya lagi ya spesial buat Mate yang lagi nonton juga Mate.
Dan juga Bapak Aldo, semua yang lagi nonton, keluarga besar Pak yang ada di Soe, ini spesial nih dari Rider Studio, dari Bung Andre Tuasu dan juga Niko. Masuk Finlandia. Hey, say. Oke, teman-teman. Oke. Jadi masih dari Rider Studio Soe. Ini MC-nya baru hadir di sini. Ada Bung Niko, ada Andreas Tuasu juga di sini. Oke, sampai jumpa di next live. Nanti akan ada